ဒီကနေ့ 30 ရက် မေလ 2026 နေဝင်လပြည့်နေ့ မဟာသမယသုတ် ခါတော်နေ့မှာ ဦးဇင်း မဟာသမယသုတ်တော်နဲ့ ဣတိကိလသုတ် ပါဠိတော်၊ နောက်တော့ ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပါဠိတော် ဂါထာများကို မြတ်စွာဘုရားရှင်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ တရားချစ်ခင်သူတော်စင် သူတော်မြတ်ပုဂ္ဂိုလ်အပေါင်း စိတ်၏ကျန်းမာခြင်း ကိုယ်၏ချမ်းသာခြင်းနဲ့ ပြည့်စုံပြီးတော့ ဦးဇင်းရဲ့ မဟာသမယသုတ်တော်၊ ဣတိကိလသုတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုနဲ့ ပုဗ္ဗာဏသုတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုကို ကြည့်ရှုခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကုသိုလ်တရားတွေပွားများပြီးတော့ မင်္ဂလာရှိသောနေ့ရက်များကို ပိုင်ဆိုင်ပါစေလို့ ဦးဇင်း ဒီဗီဒီယိုကနေ ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ ဘုန်းတော်အနန္တ၊ တန်ခိုးတော်အနန္တ၊ ဉာဏ်တော်အနန္တတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မဟာကရုဏာတော်ရှင် ရှင်သဗ္ဗညုဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားအား ဖျားဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်၊ ဣတိကိလသုတ် ပါဠိတော်နှင့် ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပါဠိတော်များကို ဒီကနေ့ မဟာသမယသုတ် နေရုံလပြည့်နေ့မှာ ဖျားဖြစ်သော ရှင်သဗ္ဗညုဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားအား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည် ဖြစ်ပါသည်ရှင်ဘုရား။ ဖျားဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်တော်၊ ဣတိကိလသုတ်တော်နှင့် ပုဗ္ဗာဏသုတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုကို ခွင့်ပြုတော်မူပါဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dasehi pañcamattehi khiṇāsavehi kevalā bhikkhūhi pubbavassehi tathāsino parivuttā sagge kapilavatthusmiṃ mahāvane samantā dasahassehi cakkavāḷehi dasahi āgama sannipatitānaṃ devānaṃ āmantayi: Āvitthikaraṃ sabbasampattisiddhikaṃ varaṃ suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogabhayakāsaṃ samayantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhehi pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhehi pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā sesāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayapavanatasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, tesampi majjhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, tesampi majjhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ nu nātha tādukāmanti karotha bhāsitaṃ me ti. Evamānanti kho te bhikkhū bhagavato paccaññāsiṃsu. Bhagavā etadavoca: Tilokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhayāvippasā tatte, disvā vane kāpilavatthave. Tatra āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsane. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷorājā janesabho. Āgū manjātariko ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā, vesālā sahatacchakā. Kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Taṃ nābhivāsayāya nāgā, supaṇṇā saraṇamagaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe veerasanāmakā. Sannayhitvā baliṃ senaṃ, rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca, vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca, asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā, candamāgū purakkhitavā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhitavā. Nakkhattāni purakkhitvā, āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū, āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū, āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā, ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā āgū veghanasā saha. Sukkā karumhā aruṇā, āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā, āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Maramānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭho jatīnā mahāsā āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumārasantaṃ ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassito. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုန်းတော် နန္ဒ၊ တန်ခိုးတော် နန္ဒ၊ ဉာဏ်တော် နန္ဒတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မဟာကရုဏာတော်ရှင် ရှင်သဗ္ဗညုပတော် မြတ်စွာဘုရားအား ဖျားတပည့်တော် ဣတိကိလိတုတ် ပါဠိတော်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်ရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati iddhikilisamiṃ pabbate. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati iddhikilisamiṃ pabbate. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati iddhikilisamiṃ pabbate. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Tatra no sami bhikkhave etaṃ vibhāraṃ pabbājanti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhave vibhārassa pabbājassa idamāvatthamiññā hoti, iññā paññatti. Tatra no sami bhikkhave etaṃ bhaṇḍamaṃ pabbājanti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhave bhaṇḍavassa pabbājassa idamāvatthamiññā hoti, iññā paññatti. Tatra no sami bhikkhave etaṃ vibhullaṃ pabbājanti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhave vibhullassa pabbājassa idamāvatthamiññā hoti, iññā paññatti. Tatra no sami bhikkhave etaṃ gijjaguddaṃ pabbājanti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhave gijjaguddassa pabbājassa idamāvatthamiññā hoti, iññā paññatti. Tatra no sami bhikkhave imaṃ iddhikilaṃ pabbājanti. Evaṃ bhante imassapi kho pana bhikkhave iddhikilassa pabbājassa idamāvatthamiññā hoti, etha paññatti. Purappubbaṃ bhikkhave pañca paccekabuddhasāsane imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsino ahesuṃ. Te imaṃ pabbājaṃ bhāvitānaṃ na dissanti, bhāvitānaṃ na dissanti, samaṇā manussā disvā evamahaṃsu: ayaṃ pabbājo ime iddhikiliseti. Iddhikili iddhikiliseva samiññā udapādi. Ācikkhissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ namāmi. Kittayissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ namāmi. Desissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ namāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ariṭṭho nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Upariṭṭho nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Sakkaratsikkhī nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Yasassi nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Sudassano nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Piyāsassi nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Gandhāro nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Pindolo nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Upasapo nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Niso nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ iddhikilisamiṃ pabbate sitā nivāsi hoti. Taṭṭho nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Idicakkuluttamaṃ pabbate sirānivāti hoti. Thuttavā nāma bhikkhave paccekavasavattā imasmiṃ idicakkuluttamaṃ pabbate sirānivāti hoti. Bhāvitatto nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ idicakkuluttamaṃ pabbate sirānivāti hoti. Ye tattha tārā anīghā nirātā paccekavasavattā gamantu bodhiṃ, te taṃ vuṭṭhā gilānā anuṭṭhamānā nāmāni ime kittayittāthu nātha. Hariṭṭho upariṭṭho dāgarādiccheyyattati. Thuttasañño bhiyyattati ca thuttaṃ buddho gandhāro pahīnanto upaddavo ca niddo tattha thuttavā bhāvitatto dhammo thūpamatthuro adhammo ca dhatumegho anīgho thuṭṭhāto paccekabuddhā bhavāneti kheṇā heṅgū ca heṅgo ca mānubhāvā dve sālino muninā adhaggo ca atha gottalo buddho atha thūpabahu. Dve sālino muninā adhaggo ca atha gottalo buddho atha thūpabahu upanimmito nimmito thanacitti tisso tattha virāso paniṭṭho ca kālūpakārā vijito jito ca iṅgo ca peṅgo ca guṭṭhicutto ca paṭicchehū upadīpakkhamūle aparājito mārabalaṃ ajeti. Tattha buddhā dharapeṅgo lomahaṃso ucchiṅghamayo ṭhito nātho manomayo manasito ca bandhumā dārādhimutto vimutto ca ketumā ketumparāgo ca māthaṅgo hariyo adhisuddho issaragāmā byāmaggho tumaṅgalo dabbhilo dabbatiṭṭhito ādaso khemāviroto ca dhoraddho dūraṇṇayo taṅgo dhopi ujjheyo aparo vinitasso anomanikkamo ānando nando upanando dvādasa bhārato ca antimatehaḍārī bodhimahānāmo dhopi uttaro ketidigghi candaro dvārabhāso catuppaṭiṭṭhabhā paṭanissitā upadigghi thanissaro ca dikkhārī buddho ahumaṅgalo vītarāgo uddhabbajitā cālitaṃ dukkhamūle tantaṃ padaṃ issagamo paṇīto uposathā duttaro tissanāmo seṭṭho jayanto padumo upālo ca padumuttaro rakkhito pabbato ca mānaddhatto tobbitto vītarāgo kaṇho ca buddho dumuttacitto ete ca aññe ca mānubhāvā paccekabuddhā bhavāneti kheṇā te sabbadhiṅgati kate maheti parinibbute vaṇṇattha appameyeti. Idicakkuluttaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုန်းတော်နန္ဒ၊ တန်ခိုးတော်နန္ဒ၊ ဉာဏ်တော်နန္ဒတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မဟာကရုဏာတော်ရှင် အရှင်သဗ္ဗညုဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားအား ဘုရားတပည့်တော် ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပါဠိတော်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်ရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Sādhu, sādhu, sādhu bhāvyaṃ.